Күндү куйаар ситиминэн көрөөччүлэрбитигэр сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран маҥнайгы выпускпытын саҕалыырбытын көҥүллээн. Биһиги ыалдьыппыт Кимоно Оно Эриксфуд генеральнай директора, эдэр урбаанньыт Увара Владимир Михайлович. Үтүө күннэн. Так, уонна биһиги бүгүн тугу астыырбытын кыратык кэпсээ, уонна кэпсэтэ кэпсэтэбит, астыахха. Так, бүгүн э, самый популярный руластан көрүкпүт Филадельфия диэн. Мин астаан хаҕалыым, бэйэм туһунан кэпсии-кэпсии. Онно Мин тугу эрэ көмөлөһөбүн диэниэхэ. Аа, то мин көрдөрүм. Оны үтүктүөххүн наада. Хорошо. Кукуруспут. Угу. Ити уҥуохтарын ылаҕыт дии. Так, тугу ыйытабытый диэ? Эһи буллаҕына туоххутун бу астыыргытын туохтан хаҕалаабыккытый? Сразу сушиттан дуу, туох эрэ атынтан хаҕалаабыккыт? А мен сушиттан хаалаабытым. Историята күллэх баай по идее. Аха, наһаа үчүгэйдик истиэххэ ол туһунан. Аан бастаан суши улаханнык мудаай киирэ илик этэ. Фудзияма арыллыбыта бастаан. США, онно панда и журавль. Ити уже куракка. Ага. Ага. Ну, студенный дьоммун. Ту бэйэм уже үлэлии дьута панда журавльга. Фудзияма Ну, хаччыга быстаран была дии биир бары. Студентный дьон. Ону дьээбэҕэ тиийэммин Ото сушин диэни өссө харахтаан көрбөтөх этим. Онно ото өссө ханна үлэлиир диye. Китагаба үлэлээбитим, онтон баран баран City Life-ка үлэлээбитим. Ямамота үлэлиир Ото үлэлиир эмээхиним үөрэҕин бүтэрэр, быраас үөрэҕин. Онно манна кэлбиккит. Аа, онно манна үлэ таххыбыта. Ону манна кэлэ албыт сразу. Ону куттаммыт амай, ол билбэт тугум иин булла дии. Билбэт Аа, тугун угун идея кудан арабара. Аа, Теми повардыбын булла. Повардыбын сөбүлүү буламы. Астыргын хөбүлүү Аа, астыргын. Онно Ода хаччы мунньан киирбитим сразу. Ода тугу эрэ арыйыахпын баҕарбытым. Ону пиццаны астыахпын олох баҕарар этим. Үлэһэн. Ону пиццаан туруорбат этилэр. Онно үлэбэр. Үчүгдүк суши үчүгдүк астыыр буллаам диye үлэһин ким де пиццаан көһөрүөн баҕарбат этэ. Үлэһиттэрбиттэр. Тойоттор. Үлэһин суши буола сылдьыбыт. Ну, манна кэлэн баран пиццаны арыйбытым. 16 сыллаахха. Ханна эрэ бэйэҕин арынаҥҥын дуу? Э, бастаан хаччы нух буолах оборудованиебар онно бастакы закуппар эрэ хаччы киирбитэ. Оборудованиебын атылаһабын. Бастакы закуп, закуп. Ну, помещение ин көрдүүр олох туох уоҕата. Хаччы уох буллаа дии. Ол иһин бастаан квартира үлээн көрүөххэ диэн буолбута. Пиццаны арыйбыппыт. Манна өссө бааллар этэ. Бэйэлэрэ туохтуур астыыр дьоннор астыыр бааллар. Ото боруобалаан көрүөххэ диэн. Уонна тугу гыныахпыный диэбит курдук. Астаан көрбүтүм дьоннор сөбүлээбиттэр этэ. Онтон хаччы мунньунан уже эти дабааҥҥа арендалаан ремонт оҥорон хаҕалаабыппыт. Онтон биир сыл үлэлээбиппит. Ол кэнниттэн дьоннор сушины көрдөөбүттэрэ. Суши надо диэн. Наада буолла, наада буолла диэн сушины арыйбыппыт кимоно диэни. Оччоҕуна эһи уже кимоно онно уже арыллыбыккыт. Бэйэҕит уже онно индивидуальный А, себе помещение арендаламмын. Онно уже официально индивидуальный предприятие буолбутум. Туохха сээстэргэ учуокка эн туран хайаан разрешение ылан уже бартын туох сан минимум ааһан бартын. Это по закону диэбит курдук барытын үчүдүк үлээн саҕалаан киирбит. Кини Кимонора диэн дуу, Рексфуд диэн дуу? Икки отделениелаах да? Пиццалаах уонна сушилаах дуу? Фастфуд диэн. Биирэ Рексфуд диэн отдельно. Ото Суши диэн аатырбыт Япония национальнай астара дуу? Кореяҕа, Кытайга эмиэ баар дуу кинилэр бу суши диэн? Японский ас. Булар риһи оччо хиэбэттэр этэ. Балыгынан эрэ олороллор этэ япондар. Риһи чисто холодильниктара суох буолла дии булуус индия курдук биһиэхэ. Блин, риска буккуйаллар балыктарын уһуннук сатыйбатын курдук диэн. Онтон хаҕаламмыта. Ону ити уксус иһин куталлар дии рискэ. Это эмиэ вот былыргытта үөрэммит амтаннар эти японнар, потому что балык хатыйдаана индия курдук уксус иһин курдук амтаннаах буолар ристэрэ. Билигин ол кэнниттэн балыгы сатыппат буолбуттара, но вместо этого уксус кутар буолбуттара инник жамтаннаах буоларын курдук. Аһуон хыллардаха уже Европа баран роллы диэн булбута. Онно уже бу Япония мынык сливочный сырдайын суши олох булар. Потому что туох була. Бээлэрин астараллар суши эрэ булла килерге балык рис эрэ бүтте. Бу европейский Европа баран мынык сыр ол бурас туохтара угар буолбуттара. Икра диэби курдуктара атын туохтара ингредиеннары. Бу оҕурсуну бастаан туохтан хаҕылыбытый? Так, бастаан рис, рис буолла дии. Онна моректа. Бу прессованный водоросль, жареный прессованный водоросль. Ивден читебит. Есть хастыбатын курдук. Ити ирииһэ эмиэ туспа атыннык технологиялаах буолар да? Уксустаах, саахардаах, туус, саахар барар. Это мен эбит. Бу Бутта хуох төгөр ирииһэ. Бутта ириистээх таххан турар дии. Бутта манна сыстыахтаах, уонна ирииһэ буттун пустуой иһэрин бүөлүөхтээх. Так, сливочный сыр. Много суугабыт. Ээ, сөп итириспэр астыахтаах. Онон квадрат форматын биэрэр. Ну, любой форма. Түгүнүк булан эп. Филадельфия ырбак көрүҥэ баар. Түгүнүк булар, квадрат булар. Слушай, болна көрүҥнээх да? Именно суши быһаҕата бу? Янагиба диэн. Хас төгүрүннээх. Специально на балык кине, нарезка кине. Тостоннан баахтарбатта. Разделка кине. Бэйэ оҥорон көрөөт тугуй? Бастаан акриликин уурабыт. Бу хурааннаах диби. Уонна иччини дьоҥҥо таһаарар. Хас сыраайы илиибин читаан дьахтаахпын да. Наһаа хаста булан читаан. Түргэн аайытык гыннын диэн биһиги билбэт дьоннор Стаж. Стаж да? Ох, это будто табатын дии. Эй, испытарта. Так. Что-то Майгыннааты ду? Чөй. Ох, ох, тугунан баттыга. Сыноккунна. Вот Кэлгин Барытын. Арыйаан. Да. Бүгүн сыр. Умана батта. Эде. Хас манныгы түһэрэллэрий? Үс, үс иин. Это размериттан кыра. Примерно. Ой, хаһан да муннун туттубатах эбиппин. Дьэрэ, Владимир, бүгүн киэһэ биһи киэһэбитин кэргэппиккэр, бу наһаа үчүгэй суши оҥорбуппутугар махтанабын уонна үрдүк ситиһиилэри баҕарабын үлэҕэр уонна быһыы бүгүн кыракый маннык подароктаахпыт. Махтал. Без харахтаах. Харысхал. Харысхал. Махтал. Дьэрэ, билин күөх чай кутуоҕум уонна биһиги билигин амсайыахпыт. Так, бу мин оҥорбут сушим. Бу Владимир генэ. Көрүн бу көнөтүн тугун миэнэ араската төгүрүкчээн баһылах. Бастакы оҥорбут киһиэхэ үчүгэй. Да? Тэ, амсайыахха. Мин эн киҥҥиттэн амсайабын. Пожалуйста. Хайдах тутабытый мантан пааккабытын? Ытырбакка ура. Итин ура. Тутуран курдук. Неме гынаты да? Үһэ болар. Манна да. Манна да. Манна ураан биэри.